Strumming my pain with his fingers, singing my life with his words, killing me softly with his song, killing me softly with his song, telling my whole life with his words, killing me softly. With his song. Yo. Ya te vas por primera vez. Estuvo lindo y quiero volverte a ver. Desde el primer momento hubo una convicción en mi corazón a través del Espíritu Santo. Y yo sabía que vos eras la mujer para mí. En ningún momento pensé en probar, sino que le pedí a Dios que la única mujer que iba a ser mi novia también quería que sea mi esposa para siempre y hasta el fin. ¿Será que estamos ya en primavera? Y vos tan buena, yo no sé. Linda voz, lindo el sol, fuerte y te da más color, color que brilla, hoy brillas mi amor, vayamos juntos a patear el sol. Y adiós, quiero agradecerte hoy, estoy seguro de que estamos cumpliendo un sueño para ambos, y no solamente un sueño, sino que es la voluntad y el propósito de Dios, y eso trae una gran satisfacción, una gran seguridad y una gran paz en nuestros corazones, porque estamos haciendo lo que a Dios le agrada por sobre todas las cosas. Así que te amo con todo mi corazón. Gracias, gracias por esperarme siempre, gracias por levantarme cuando muchas veces me he caído, y gracias, gracias por tu paciencia, por tu amor, por amarme como Cristo realmente me ama. Estoy convencida que nuestros caminos estaban entrelazados desde la eternidad, pero no dejo de recordar cómo ese 19 de diciembre de 2014 cambiaste mi vida para siempre. Me sorprende la capacidad que tenés para enamorarme cada día con tu hermoso corazón, una parte de vos tan llena de pureza y vulnerabilidad. Viniste a completar mi vida con la tuya, reflejando cada día la esencia de Dios y demostrándome su amor al unir nuestros propósitos. Manu, sos mi lugar seguro, mi refugio en las tormentas, el brazo que me sostiene, el hombro en el que puedo llorar, el que seca mis lágrimas y alegra mi vida. Mi hogar siempre va a estar donde sea que estés. Mi voto estará con vos para siempre. Cuando caigas, te voy a levantar. Cuando llores, te voy a confortar. Cuando rías, voy a compartir con vos tu gozo. Todo lo que soy y todo lo que tengo es tuyo desde este momento hasta la eternidad. Te amo, tu sol.
amo y prometo también amarte y estar con vos hasta el fin, en las batallas ganadas como también en las batallas perdidas. Quiero que estemos juntos siempre, tomados de la mano. Porque a partir de hoy comienza una etapa linda, hermosa, para que empiecen a disfrutar. ¿Por qué? Porque en todos los hechos de tu vida, ustedes son sal de la tierra. Por más problema que haya, ustedes, ¿sabe qué? Le van a dar el gusto, el sabor a su matrimonio. Y todo lo que Dios tiene preparado para ustedes, que es algo tan grande, tan hermoso, si ustedes se humillan delante de Dios, esperando la respuesta de Dios, Dios siempre le concederá las peticiones de su corazón. Esto no se puede separar. La sal no se puede separar. Y lo que Dios une, el hombre no lo puede separar. En este momento, en esta linda oportunidad que Dios nos ha dado y en este recinto tan lindo, tan hermoso, declaro a Héctor, Manuel, Amarilla, en un compromiso, en un casamiento, esposo de Sol Abigail Alegre. En este momento tan especial, los declaro unidos en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Así que lo presento en sociedad al matrimonio Amarilla Alegre.